Amici carissimi, salvete. Haec sunt pelliculae de scientiae populari prima in historia ab uno homine intriginta tribus linguis facte. Tantum mechanicis interpretibus usus sum, sine ulle humano auxilio. In posterum, vobis plura de ratione mea discendi linguarum explicabo, sed hic loquemur de uno insolito mirabile mysterio antiquo. Unde veniunt arbores? Haec quaestio per millia annos disputabatur, sed responsum ad hoc enigma antiquam usque hodie mirabile est. Responsum primum et manifestum videtur valde simplex. Arbores crescunt ex seminibus arborum. Si vis crescere quercum, summe glandem, pone illum in humum, et obtinebis arborem. Sed hoc non est satis. Quercus ingens, qui gravior quam trecentis talentis potest esse, ex parvo glande crescit, quae paucis obolis levior est. Ita unde tota haec massa venit? Responsum secundum etiam simplex est. Fortasse ex humo. Arbores non eraverunt ubique ut cibum querere. Ille solum possunt obtenere massas ab humo sub se ipsis. Vere? Realiter? Non. Non est verum. Aqua quidem, plerumque ex humo per radices venit. Sed quid de structura arboris ipsius, quid de massa suae structurae sic eloquar. Etiam ab hinc millia annos, Graecia et Romani antiqui intellexerunt, quod si simpliciter arbor quae crescit extirpabat humum circa radices suas et trudebat illum supra, tunc fossa colossa postremo sub arbore apparebit. Dum statis sub arbore, spectate structuram vastam supra capita vestras, et fingite quod tota haec massa ex humo sub pedibus vestris venit, quo in caso, cavum sub arbore, plures metrorum cubicorum in magnitudine erit. Quamquam terra remanet plana, et ex glande parva, quercus magnus simpliciter crescit et crescit. Massa querci crescere ex nihilo videtur, crescere ex aere, et hoc verum est. Sic est responsum mirum ad nostrum mysterium antiquum. Arbores partem gravem structurae eorum ex aere obtinent. Quo modo hoc factum est? Per processum cui nomen photosynthesis est. Corpora omnium creaturarum vivarum en planeta nostra ex moleculis longis facta sunt. Proteina, hydrata carbonii, acida nucleica, adipum, etc. Omnes sunt simpliciter catene longi atomorum carbonii cum ad fixis vel insitis atomis oxygenii, hydrogenii, nitrogenii, fosfori et elementorum aliorum. Sed ubi obtinere carbonium ut has catenas facere possumus? Ex atmosfera nostra, ex moleculis dioxidi carbonii. Plante capiunt moleculas dioxidi carbonii ex aere, extorquent oxygenium et redunt eum ad atmosferam, ut nos possumus respirare, et faciunt moleculas longas ex carbonio. Exempli gratia glucosum, quod pro creatione cellulose, moleculae principalis ligni adhibetur. Non est hoc mirabile? Aqua liquida est, carbonii dioxidum gasum est, utrumque tam vesca et debiles sunt. Sed quando in structuris intricatis componuntur, arbores fortes et potentes possunt fieri. Et aqua, quam arbores de terra trahunt, etiam ab aere venit ut vapor aquaticus, qui condensat et cadit in terram ut pluviam. Et nitrogenium, quod ad faciendum moleculas proteinorum necessarias est, etiam ex aere accipitur per bacteria quae circa arborum radices habitant, in processu qui nitrogenium solidamentum non cupatur. Dum arbor crescit, aer fit arbor. Dum arbor ardet vel putrescat, pars maxima masse sue ad aerem revertitur. Et hoc est verum pro plantis totis. Et nos, homines et animalia, manducamus plantas et construimus corpora nostra ab eis. Ergo, etiam structura corporum nostrorum tandem ex aere edificator. Aspice, in serenum diem, celum ceruleum et nubes candide, et finge hoc esse quod corpus tuum ex maxime conficitur. Moleculae tue ex aere creantur, quem ut ceruleum celum vides. Aqua enubibus venit, et sol vim prebet. Ex altera parte, cum in vetere sepulcreto cum multa arbores stamus, putemus corpora defunctorum infraterram esse. Sed falimur. Calcii phosphas, materia inorganica quae ossa nostra dura et firma redit, revera ibi manet, sed alie structure implicate, a texturis ad moleculas, dissoluuntur et rescinduntur ab plantis quas circa nos videmus. Corpora mortuorum in cemeterio non sunt in terra sub pedibus nostris, imo fiunt rami et folia in celo super capita nostra. In libro famoso ab Stanislav Lem, planeta solaris descripta est, quae ab oceano intelligente habitatur. Exquisitores,
qui in statione spatii vivunt, hospites extraneos recipiunt, qui simulant homines familiares aptera. Oceanus hos visitatores simpliciter ex informatione in capitibus humanis creare potest, hoc est evidenter fabula scientifica. Sed planeta vera existit, circumtecta ab oceano, qui potest structuras intricatas creare et retro dissolvere. Et haec planeta Terra est. Oceanus atmosfera est, informatio acidum desoxyribonucleicum nostrum est, et structure nos omnes sumus, creature viva in terra. Carbonium in terra nostra inter duobus statibus ambit, moleculae simplices dioxidi carbonii in atmosfera dissolute, et moleculae intricate organice in corporibus nostris, et hic processus continuanter pergit, et sem nunc, dum ego vobiscum sermo, expiro carbonii dioxidum, ex oxidatione catene carbonii, quae ego ex cibo adquisivi, et quae alique plante creaverunt, ab hinc aliquot mensibus vel anis. Aliquot carbonium, quod ego ex halo, de facto pars mei corporis erat. Structure proteinorum franguntur propter varias rationes, et sicut cibus a cellulis usis sunt, quod dioxidum carbonii creat, cum omni verbo et omni expiratione, compleo cyclum de quo in hac pellicula narro, et do partem meam atmospherae. Liber Ecclesiastes dicit, corpora nostra de pulvere facta sunt, et in pulverem pariter revertentur. Et nos possumus dicere, corpora nostra de aere facta sunt, et in aerem semper revertuntur.